Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit kan cellphone, pag-picture o pag-text. Kun bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod kita. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata, pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kang sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamiibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. In honor of Santa Maria Goretti, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat ni Gemma Nakama and family. For the gift of life of Zachary, ni Risa Joy Napukaw and family. Pasasalamat ni Bong and Jing Gapayaw and family. For birthday blessing ni Jose and Alferez Jr., siringman ni Cerilo C. Cataneo. Pasasalamat ni Rosa Tang Lee, ni Jefferson Rian Lee, ni Frances Asopardo Cantara. Pasasalamat man ni Hazel Hipolito. Asin ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano Jr. and family. For gift of life and birthday blessing for Raquel Perez, offered by Ne, June, and Malu. Pasasalamat ni Leo and Cynthia Ramos. And in honor of Santa Maria Goretti, ni Leo and Cynthia Ramos. Mga espesyal na kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For safe travel of Marites Baco, Marian Faith Ante, ni Marites P. Baco. To pass the Real Estate Appraiser Board exam, ni Jose and Alferez Jr. A special blessing for Brother Edwin, ni Bong Villar. For safety travel of Resti Capitulo,
ni Mercy Kapitulo and family. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag. Ki Froilan and Maria Luisa ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Juan and Gloria kan Asupardo and Cantara family. Ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Gihino, Andro Juanito, Mirial and Roland Bendon kan Asupardo and Cantara family. Ki Efren kan Acosta family. Ki Corazon kan Visera and Banua family. For All Souls ni Domingo Peñaflor and family. Ki Felicissima Asin, All Souls in Purgatory kan Alsaga family. Ki Elena kan Daughters of St. Jude. Ki Elena ni Tess D and family. Ki Elena kan sa iyang familia. Ki Ruperto and Flora ni Eleanor Loria. Ki Eduardo Sr. ni Bong and Jing Gapayaw and family. Ki Christine ni Raymar Bernal. Ki Mark Philip kan Mangampo family. Ki Milagros Isidoro and Josie kan Fedelino family. For death anniversary of Anak Leto kan Diaz family. Ki Nena kan Asupardo and Cantara family. Ki Mark Philip kan Mangampo family. Ki Napoleon kan Cardel family. Ki Azucena ni Hazel Hipolito and family. Ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family. Ki Erlino, Seferino, Soledad and Romel kan Serranos family. For Souls in Purgatory kan Dantes family, as in For All Souls ni Roel and Arlene Dawal Almasco. Sigiraray mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na aga po sa Indugabos. Ngunyan, iyo an ika-14 Domingo sa ordinaryong panahon. Magtirindog po sa pagpuon kang Santa Misa. Bidasi magpasalamat, magsamba si magomaw sa Diyos. Bidasi magpasalamat, magsamba si magomaw sa Diyos. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nasa ika-14 Domingo na po kita sa ordinaryong panahon, espesyal niya itong idolot ining Santa Misa para sa pagpamibi, para sa katuninongan, siring man para sa katanosan o hustisya, asin pagkasararo sa tahaw kaining tensyon na nangyayari sa West Philippine Sea. So kaya kita bilang sarong komunidad, naghahagad asin nagpapamibi para sa pagkasararo asin katuninongan. Ngunyan, midbidon ta po an sa tuyang mga naging pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko,
makuring sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa sinsantos, asin sa Indo mga dugang, nakoy pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Diyos amang makakamhan, kagurang na nating pong Yesu Cristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, ako ang sa mong pagimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan nama, kaheraki kami. Na ikasanaan, banal ikasanaan, kagurangan, ikasanaan, urok, kahalangkap, Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawaya, kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkan na kinakban sa imong mga paratubod. Tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas mo sa kaurip naning kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. An enot na babasahon, minaagyat sa to, na magsarig sa Diyos asin mamuot sa kapwa. An satong pagiging dayupot sa Diyos, magiya sa tunay na pagkamuot, asin kahusayan sa satong buhay. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Pakataram nin siring kan kagurangnan, luminaog sa ko ang espiritu, pinatindog ako sa sakong mga bitis, asinadangog ko ang kaulay ko.
Nagsabi siya sako, aki nin tawo, sinusugo ta ka sa mga Israelita, sa mga magtumang as nagtalikod sako. Sinda an sa indang mga magurang, nagsumbikal sako, sagpud ngunyan, mismong aldaw. Mga aki na matagas ang lalawgon, asin puso na sinusuguan ko sa imo, tanganing masabihan mo. Siring ang sabi kan kagurang ng Diyos, magdawog sinda o dae, makilabot ta sutil na harong sinda. Aramon lamang ninda na igwanin propeta sa tahaw ninda. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ansa mong mga mata pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Ansa mong mga mata, pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Pasiring sa imo initaas ko ang sakong mga mata, ika na nag-eerok sa langit, siring kan mga matanin mga surugoon na pasiring sa kamot kan sa indang mga amo. Ansa mong mga mata, pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Siring sa mga mata kan lingkod na babae na pasiring sa kamot kan sa iyang ama. Siring man ang mga mata niya mo, pasiring sa kagurangnan na sa mong Diyos, sagkod na kaugayan kami. Ansa mong mga mata, pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Kaugayi kami kagurangnan, kaugayi kami. Huli tayo kinakaungis kami ng paghamak. Huli tayo kinakaungis an sa mong mga kalag kan mga pag-ulog-ulog kan mga layaw. An paghamak para sa mga mapaglangkaw. Ansa mong mga mata, pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, ipinapaabot ang pag-ako niya kang sa iyang mga kaluyahan bilang sarong biyaya hali ki Kristo. Sa pag-ako asin pagpahalaga kan sa tong mga limitasyon, huli taan kusog kang Diyos nagiging lubos sa sato. Asin ang sa iyang grasya, tama para sa satong mga pangangaipo. Ang mensahe kan pagbasa, naglalaom sa importansya kan pag-ako asin pagtitiwala sa Diyos maski na may mga kaluyahan kita na nagtutubod nin tunay na kusog asin kaginhawaan sa satong mga buhay. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Mga tugang, ta ako si Pablo, tanganing day ako manggana sa kaugmahan, huli sa labi-labing kadakulaan kan mga kapahayagan, tinawan ako nin tunok sa laman, sugo ni Satanas sa paglanog sako, tanganing day ako manggana sa kaugmahan. Manungod kay ni tulong bisis kung kinaulay ang kagurangnan na mawara lamang sako. Alagad siya nagsabi sako, igo na sa imo ang sakong grasya, taan kapangyarihan na lulubos sa kaluyahan. Kaya urog kaugma kong iorgulyo ang mga kaluyahan ko, tanganing mag-irok sa ko ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya ikinakaugma ko ang mga kaluyahan, ang mga pagtuya-tuya, ang mga kasakitan, ang mga pagtugis, asin ang mga kahurasaan, huli ki Kristo. Tapag ako nagluluya, dangan ako makusog. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Sabihon mo, O Diyos, nagdadagog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrugyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagluwas, hali duman, asin naglaog sa sadiri niyang daga. Asin sinunod siya kan sa iyang mga disipulos. Pagabot kan Sabat, nagpuon siya pagtukdo sa sinagoga. Dakol na nagdadangog, nagngalas na gayo, na sabi,
sain ka ininako ini, asinanuan kadunongan na itinaos sa iya, ang siring na mga milagro na nangyayari sa iyang mga kamot. Bako ini an panday, an aki ni Maria, asintugang ni Santiago, Jose, Juda, sa Simon, bakong yaon ang mga tugang niyang babae digdi sa to, nagraot ang buot ninda sa iya. Sabi sa inda ni Jesus, mayong profeta na dai iginagalang lain sa sadiri niyang daga, sa iyang mga kadugo, asin sa iyang harong. Dahil siya duman nakagibo nin anong man nangangalasan, maliban sa nagkapirasan ng may helang, na pinatungan niya ngani kan mga kamot sa pagbulong. Nagngalas siyang gayo, tamayo sindang pagtubod. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta, kan kagurang na. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning! Pakigreet daw ang sa tuyang mga katain na good morning. Siguro nadangog na po nindo itong istorya manunungod kan sarong padi na nadistino sa sarong parokya. Halawig siyang panahon nadistino duman, almost 20 years. Kaya dahil halawigo na siya duman sa parokya, gari na siya miyembro kan kada pamilya duman sa iyang pinaglilingkudan na parokya. Uminabot sa panahon na nag-birthday po ining padi. Naturalmente, sa mga parishioners niya, padangat siyang marahay. Pigpadarahan po siya nin mga regalo. So enot na sinugo na magtao po nin regalo. Itong kagsadiri po kan bakery. Kaya pag abot pa sa nakan sinugo, mas kinakabalot pa sa regalo. Dahil pagduwa-duwa na nagsabi sa padi, sigurado ngaya ako noy, na ining pinadarakan sa imong amo, tinapay ini. Kaang negosyo kan sa imong amo, bakery. So pangduwang pinadara, may sadiri po nin shoe store, tindahan nin mga sapatos. Kaya, automatic naman su hula, su guest kang padi, sabi niya, taan kag pagdara ka ini, kag sadiri nin tindahan nin sapatos, sigurado ako sapatos ini. Sabi mananggad po kan nagdara, correct ka dyan, Father. Nagka-problema supadi sa pangtulo. Aram nindo po kung ngata, ang nagpadara nin regalo, kag sadiri po nin wine store. May tindahan nin mga alak. Kaya, kang kinalug-kalug kang padi, sigurado siya. Sabi niya duman sa sinugo, sigurado ngaya ko arak ini. Sabi kan sinugo, bako po ngaya, Father. Nagkataon kang kinalog niya po, igwan ni nagturo na liquid, duman sa dulo kan kahon, suninamitan kang padi. Ano ngaya ini? Brandy or whiskey? Sabi kan sinugo, actually ngaya, Father, papi po iyan. Nag-ihi na sa daog. Ano daw ang namit kan ihi, kang ido, ano? Magayunon po ining istorya na mapaghugutan tanin adal. Because this is the way how we relate with people. We are always full of prejudice and bias sa satuya pong pakipagrelasyon sa lambang saro. As in, gusto kong sabihin sa indungon niya na iyan po precisamente ang kamugtakan, iyan mismo ang sitwasyon na sinabatkan sa tuyang kagurangnan, kang nagpuli siya sa iyang sadiring banwa o daga. Dai siya inako kan mga tao. Sisay man ngaya iyan, naigwanin siring na kadunongan. Sisay iyan na nagigibonin kadakol na milagro. Bakong aki siya ni Maria? Bako siya aki kan panday na si Jose? Asinan sa iyang mga tugang? Kaibahan tadigdi? Kaya baga sinabi kan sa tuyang kagurangnan, itong pamusong linya. Sabi niya, daing propeta na inaako sa iyang sadiring banwa o sa iyang sadiring harong. Madali po kita maka-relate digdi sa experience kan sa tuyang kagurangnan. Ngata, takitaman po kadakol nin mga experience nin diskriminasyon as in rejection
na inaagihan. Kadakol man kitang namamatean na mga biases sa satuyang buhay. Maski baga sa lugar, di ba? O ngunyan, pag na-mentionar mo ang lugar na San Juan, anong narurumduman nindo? O yaon, taga-duman si Boy Dila. Di ba? O, pag sinabi mong Tondo, o anong impresyon ta? Pag sinabi mong ako ngaya taga-Kapis, o, fly me to the moon. Kadakol na mga biases. Lalong-lalo na ang pagkakaiba kan pobre asin mayaman. Diba? Pag pobre, pag inatake sa puso, anong apunta? Atake di korason. Pero pag mayaman, cardiac arrest. Magkaibang-iba, no? Pag pobre, skin allergies or psoriasis. Pag mayaman, skin allergies or psoriasis. Pag pobre, duldol. Ibang-iba. Minsan nga na naghahapot lang ako. Siguro may rason man. Kaya lang, minsan nagmotor ako. Pag nag-agi ka ni checkpoint na nakamotor ka, permi kang paparahon. Di ba? Diskriminasyon. Pero pag nakakotse ka, bihira ka parahon. Diba? Na-experience ko yan. Nagmotor ako, pinara ako. Taon-taon, nag-agi ako, nakakotse ako, dahil na ako pinara. Kadakol na mga diskriminasyon, mga biases na na-experiensyahan ta sa satuya pong buhay. Kaya, magayunon pong sumismong naging attitude, disposisyon kan sa tuyang kagurangnan, maging pangarugan ta sa satuyang buhay. Every time we are confronted with this prejudice, discrimination, or biases sa satuyang buhay. Digdi po sa satuyang gospel, mga tugang, mahiling tadigdian sarong classic example of human behavior na nagsasabi pong familiarity breeds contempt. Yeah. Pag midbidon mo na, over-familiar ka na sa sarong tao, sometimes, iyan ang nakakapahimo, tanganing madali tapong husgahan ang tawong iyan. Minsan, makamundo, madali tang kundinaron ang tawong iyan. And ininangyayari, kung sa tuyang pagkamidbid sa tao, sa particular na tawong iyan, creates biases and prejudices against that person. Kaklase ko ngayon kang high school, maluyahon man ngayon sa klase. Madali ta husgahan. Ika, manya cum laude, naggraduar. O tong maluyahon sa klase, CEO na kikumpanya. Ika, ang dangon yan, daing trabaho. Palamunin. May, ano nga na ito, suhilang, igwang sinus, sa hinusla, igwang dengue, maghapon, daing gibo. Minsan dara-darata po yan ang mga biases na ini. And makamundo po, na iyan na negatibong attitude na iyan, minaresulta sa duwang sabihon ta undesirable implications, mga di ka nais-nais na ugali. Number one, our biases limit the freedom of the person to become who he is or who she is. Dahil taigwa na kitang pagkamidbid sa tawong iyan, arog kang nangyari sa satuyang kagurangnan, aki man sa na siya kan panday, bakong panday man siya, midbid taan sa iyang mga tugang. Sisay siya na magibong, ninsiring na mga milagro, sisay siya na matukdo, kan mga bagay na ini sa tuya. Iuman baga kita, daradara ta iyan, minsan, tiglalaag ta na po ang sarong tao sa box. Dahil ta na lamang pipahali duman sa box. May nabasa nga niya ako. Nabasa ko lang po ini. So, acronym kay ining ABS-CBN. Manunungod akan mga bisyo kan lalaki asin babae. Pag lalaki daan, bisyo, ABS. Pag babae, CBN. Ano ang ABS? Alak,
babae, sugal, ABS. So mga babae naman CBN, chismosa, bungangera, nager. Nabasa ko lang po yan. Yan. Kaya ABS, CBN. Linaagta na sa box. Dahil na nakakatalingkas. We no longer give the person the chance to reveal his hidden capacities. May sarong maestra kaya ito, nagtaunin exam sa sayang mga estudyante. Naggala siyang gayo. Tapos sumatali niyang estudyanteng si Juan, ang score na nakuha, parehas kang score na nakuha ni Pedro na maluya sa klase. Kaya kan nahiling niya sa resultang parehas sa nasunakuha ni Pedro kay Juan, o maluyahon man ngayon sa klase, pinaapod niya sa atensyon ni Pedro. Ngaya, Pedro, sigurado ako, nagkopya ka kay Juan. O. Tapararehas ngaya sa indong simbag, kataid mo pati ngaya, taaram niya maluya sa klase si Pedro. Sabi man ni Pedro, Madam, siyempre ngaya po, pararehas su simbag mi, tapararehas man su hapot mo. O bakong, yan ang problema minsan. Kadakol kitang mga biases and prejudices. And so epekto, sabi digdi sa ultimong parte kan Ebanghelyo, ang naging epekto po kanday pag-ako sa satuyang kagurangan, dahil siya duman nakagibo nin anuman nangangalasan maliban sa nagkapirasan ng may helang na pinatungan niya ngani kan mga kamot sa pagbulong. Ngata, nagngalas siyang gayo, tamayo sindang pagtubod. Because of their lack of faith. Dahil kan sa indang pagkulang sa pagtubod, dahil nakahimo nindakol na milagro an sa tuyang kagurangnan duman. Ikadua, ini pong inaapod niya itong familiarity breeds contempt syndrome, reinforces the human tendency to assess people by their looks. Nahusgahan ang tao, sosog sa saindang appearance. Ibaga, pag naglaog ka sa sarong, alimbawa, department store, na bako marayan sa imong bado, pagdududahan kang snatcher o mahabon. Pero maski dahi kang kwarta, o nakakurbata ka. O dakol ngayon ining pambakal. Yan. Diba? Ang problema ngo niyan bagang panahon mga tugang, ang mga mahabon nakakurbata na. So mga simple lugod na bado iyong dakol na kwarta. O, nakakurbata baga, binuroto nindo. Diba? Diba? O, may nahiling akong sarong Facebook post. May sarong lalaki na nagpanggap siya. Yari baga sarong experiment so ginibo niya. Nagpanggap po siyang homeless, beggar. Gusto niyang maglaog po sa sarong restaurant. He was not allowed entry. Hinarang po siya kang gwardya. Dahil ka ngayon pwede di maglaog. Dahil kan sa iya pong nasulog. Dahil kan sa iyang appearance. After 10 minutes, ito pong the same guy, the same person, nagbalik po giraray duman sa restaurant na ito. This time around, may dara po siyang luxury sports car, Ferrari. Naka-Ferrari siya, and this time, talagang magayunon sa iyang sulog. And kang nahiling ito kang gwardya, na dahil nagpalaog sa iya, pigbuksan pati sa pinto niya sa kotse. Tig-welcome siya duman sa restaurant. Kaya inapod niya sa attention kang manager. Sabi niya sa manager, a while ago, I was here. And I was not allowed entry by your guard. And because of that, dahil kay itong nangyari, tig-fire po itong gwardya. Sometimes we are also guilty of that. Sometimes we judge people according to their looks, according to their appearance, because of the biases that we carry within ourselves. So ang lesson and challenge po kayo sa tuyang gospel ngunyan, namumutan ko mga tugang. Number 1, let us remove and do away with our biases and prejudices. Halion ta,
ang siring na attitude. Tanganing mismong ang satuyang kagurangnan makapagtrabaho sa satuya pong buhay. Dakol ang milagro na pwedeng magibo ang mahal na Diyos sa satuya pong buhay. And second, so that people around us can reveal their capacities and talents para po sa karahayan kan satuyang komunidad, para sa karahayan kan satuyang simbahan. Amen? Sa ngaran ka nama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, maugba po niya tong ipahayag ang satuyang pagtubod, nagtutubod ako. sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nag-aaram na nakikiulay sa to sa manlaylay na kamugtakan, mamibig kita na madangugtaan sa iyang tingog asin maghimati kan sa iyang mensahe. Kaya sabihon po niya to sa kada kahagadan, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kang simbahan, maghulit kang tataramon kang Diyos na may kusog buot, asin may isabuhay ini na may pusog na pagtubod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang na Kristiyano, mapakusog sa pagsunod ki Kristo, andalan, katotoohan, asin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga familia, mga katuod asin kahimanwa, na naging bendisyon para sa to, magdanay sa pagkamuot kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga nagagabatan sa buhay, makamati kan padangat kan Diyos, huli sa pagmakulog kang sa indang mga familia. Ipamibi niya to sa Diyos. Kagurangnan. Tanganing ang mga gadan niya tong mahal sa buhay, na yaon sa pag-iriba kan mga banal, talingkas sa mga kahurasaan nin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Amang makagamahan, tabangi kami sa gabos niya mong gibongan yan na simana. Han sa muyang mga tataramon, asin mga gibo, magin burabod nin kaugmahan para sa mga nasasabatan niya mo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod ng kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot,
para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kan bilog niyang banal na simba. Andusay na pagdulot sa imo ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo arualdaw sa gawi nin langit no nabuhay. Uli kay Kristo, sa mong kagurangnan sa imong aki, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan. Nadaing kasagkoran, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Sa pagkabuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos na santo sa sina Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangan, Diyos din mga hukbo, ang langit asidaga, panokan sa imo, kamurawayan. Husana, husana, sa kaitasan, husana, husana, sa kaitasan. Aladan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Husana, husana, sa kaitasan, husana, husana, sa kaitasan, husana, husana, sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa ibong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugaring nabuot, pinasaluhiban sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop
sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Hasinan gabos na mga gadan, dangan, ako sinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaintupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ni ka na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan,
warasan sa iyan katuninong nga nasin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay as inagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po nga na ihira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Na nagpapara kan mga kasada kan kinaba. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaba. Awi kami nin katonino nga. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdin na makikisumaro sa saiyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami warasan sabo na mga napano nin kadakol na atang na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog asin day nanggad maguntok sa pag-umaw sa imo huli ki Kristo sa mong kagurangnan sa imong aki kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 40,336 pesos and 20 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,693 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,668 pesos and 15 centavos para po ini sa Obulum Sancti Petri. Siring man, available po sa Paris Office ang 12 inches as in 6 inches na imahen ni San Judas Tadeo. Pinapaisi po na digdi sa satuyang parokya kada ikaduwang Sabado nin bulan, magkakaigwa po nin all-male Rosary Crusade sa oras na alas 3:45 sa pagkahapon. Iniimbitaran ang mga kalalakihan na magpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man, sa mga maut po magpadara nin mass intention or donation sa GCash, ini na po ang bagong GCash number kan parokya 0995-892-1313. Asin mag-send man po kan sa indong mga mass intention sa messenger kan parokya para maisabay sa indong pamisa. Inuulit po, ang bagong GCash number kan sa tuyang parokya is 0995-892-1313. Asin, maging parte kan special block screening kan pelikulang Deadpool and Wolverine sa Hulyo 24, alas 6 sa pagkabanggi sa AB Chara Silver Screen Cinema 1. Ang ticket mababakal sa opisina kan parokya sa halagang 350 pesos. Asinan proceeds po kaining aktibidad para sa espesyal na proyekto kan Katiwala 1008. Asin maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 8,500 pesos, 5,000 pesos, 3,000 pesos, 2,000 pesos, 1,500 pesos, 500 pesos, 400 pesos as in 300 pesos. Felix E. Frutu, 1,000 pesos, as in Angela Madriguilejos, 1,000 pesos. Diyos, mabalus po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Ano ba? An aki asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Kanonin buhay nandam sa to, kamurawayan niya. Pagtuot, tamagturugang sa kaguranan, sa rong simbahan, sa rong pagtupot, kita mga akin ni Diyos. Kita mga akin ni Diyos. Thank you and good morning.